No Savior lives, believer of life is He. Put your trust in Him, and He will lead you on. Jesus, the faithful one, is faithful to him I want that heart. Ia, ia e ofo alofa ma faatalofa atu i tatou Ekalesia, aemaise foi o tatou uo ma uso asiasi ua mafai ona tatou toe faatasi mai i lenei afiafi. Talofa, talofa lava. Ia, e faafetai lava i le Atua ua mafai ona tatou toe faapotopoto mai i lalo i lenei fale. Tatou te omai ai foi e faalogologo po o se a se finagalo o le Atua. A o le i amatalia la tatou pesepesega, ou te valaau atu i le talavou ia Tufue e taitaiina mai tatou se tatalo. Lo mai o i te imi tatou tatalo. O te rongo te malu. I le te pesepesega o whanau talo atu whenua le marie. Tangi o ki ingoa o Iesu. Amen. Ia, o le tatou pese muamua, Lafoai lau avega, tatou pese faatasi mai ai faamolemole. Fai mai taga o le tatou pese lea, toe lafoai au avega ia Iesu i lenei afiafi. Ia, e tauave Iesu o tatou avega. Tasi, lua. Lafoai au avega ia Iesu. Lafoai. Lafoai au avega ia Iesu. Maualuga, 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 sitia Iesu i luga. Maualalo, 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 sulei Satani i lalo. Peretania. Burdens unto Jesus, he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, he cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lower, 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 lower. Stop Satan lower. Amene. Matagofie nei viiga o tatou viiga e soo ai o le glory, glory, hallelujah. Afai ua e lagonaina le fiafia tele lenei afiafi, tatou pese mai nei viiga. lou uso nei o tafa e fai ai. Ia, ua e salamo. Ia, o le isi o tatou viiga o le aso soo, ou te nofo ma faatali, ia, i le aso e afio mai ai Iesu, ua lava na e i ai aso se salamo. Tasi, pese. Ou te nofo ma faatali aso uma, ua latalata mai le iuga, ae leai se mea ou te popole ai. Ua ou sauni e feiloai ma lou Matai, e toe afio mai Iesu, e toe afio mai ia, e toe afio mai o ia ma le pupula. E toe afio mai Iesu, o nei mata e vaai, le a toe afio mai o lou Matai. Le a pesi mai matagi o le olaga, ma ua soso'u ai o le vasa. Tautai mai lou Alii i lau folauga, ia tafatasi ma oe Iesu, i le Maota i le lagi. E toe afio mai Iesu, e toe afio mai ia, e toe afio mai o ia ma le pupula. E toe afio mai Iesu, o nei mata e vaai, le a toe afio mai o lou Matai. Amene. Matagofie tele lenei viiga o le tatou pese soo ai o le Give me oil in my lamp. O le tatou pese nei e fai foi taga, fai faatasi mai tatou taga nei afiafi. Verse 2. Give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. te soo ai nā tala fakatotoa o le lagi. Tasi, tasi, tasi. Tala faitotoa o le lagi, faamanuiaga ua toulu mai. Fiafia, fiafia lou loto, ua tonu mea uma iā Iesu. Ofu masaesaega o ave, ofu sisina na ia foai mo au. O te ola i le mana mai le lagi, o le ala lea ua ou fiafia ai. The windows of heaven are open, the blessings are falling today. There's joy, joy, joy in my heart. Since Jesus made everything right, I gave him my old tattered garments. He gave me a robe pure and white. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy today. Amene. Ia, o le isi a tatou pese, masalo pe toe lua lava tatou pese, I've got a smile on my face. Faaali mai lou mata ataata ma lou mata fiafia lenei afiafi, o lea ua e sau te faalogologo i le feau o lenei po. Tasi, lua. I've got a smile on my face. I've got a smile on my face. I've got a smile on my face because of you, my Lord. I've got a smile on my face. I've got a smile on my face. I've got a smile on my face because of you. Got Jesus. I've got Jesus in my heart. I've got Jesus in my heart. I've got Jesus in my heart because of you, my Lord. I've got Jesus in my heart. I've got Jesus in my heart. I've got Jesus in my heart because of you. I got victory. I've got victory on my side. I've got victory on my side. I've got victory on my side because of you, my Lord. I've got victory on my side. I've got victory on my side. I've got victory on my side because of you. My Lord. Ia, ua tatou oo mai foi i le iuga o tatou pesepesega i lenei afiafi, e momoli atu le agaga o le faafetai tele lava i tatou aofia, aua o le faaaogaina o tou siufofoga malie i lagiina i viiga o le Atua i lenei afiafi. Toe valaaulia foi tatou uma lava e faatasi mai i tatou pesepesega i le afa o le ono o le po a taeao, ma e tatalo ina ia faamanuia le Atua i lau faafofoga i le faasoaina o lana feau i lenei afiafi. Faafetai. Talitonu e tatou te faafetaia faatasi ia le vaega le aufaipesepesega i lenei afiafi. Tuu mai faatasi se amene lena e faafetai ai ia le talavou aemaise le susuga i le toeaina Tupuivao i lenei afiafi. Alaga se amene. Amen. A ia, viia le Atua, faafetai mo le faaaogaina o outou siufofoga ia e lagiina ai viiga o le Atua i lenei afiafi. E toe faatalofa ma faafeiloai atu i le Suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia i lenei foi afiafi matagofie lea ua aumai e le Atua ma tatala mai, ia tatou te toe feiloai ai i totonu o lenei Maota ma lenei foi laueleele ma le laufanua, ia aua le folafolaina o le finagalo alofa o le Atua. O lea foi ua tatou i ai i le taimi masani o tatou fesili ma tali e pei ona masani ai, ia i le tatou polokalame i po taitasi, ia o le tatou faamanatu lea, ia e ala i a tatou fesili, ia ma a tatou tali, ia e manatua ai ia le suesuega o le afiafi po o le mataupu o le po anapo. Fai e le i maua sau pepa, ia ona sii maualuga mai lea o lou aao faamolemole. Ia malo, ia o lea o lo o i luma nei ia le talavou lea e moomia ia sana pepa. Afai o lou uluai taimi lea faatoa e susu mai ai pe e te le i sau foi i le po anapo, ia ou te faamalosi ia te oe ave ia sau pepa e tali ai ia au fesili. Manatua foi e lua lava upu e te tali mai ai o le sao ma le sese ia tatou fesili o po taitasi. Na ona ou toe tuualalo lava i le tatou mafutaga ma le tatou vasega, aua ne i galo ona tusi lou suafa. E tolu ia pepa anapo e le i ai ni suafa o i latou na taliina, ae o le tala fiafia e sao uma. Ia paga lea, e le o i ai ia suafa o i latou ia na tusiina anapo e toe faaoloolo maau atu ai, ia aua ne i galo ona tusia lou suafa i lau pepa. E le gata i lena, a tusia foi lou suafa, ia tusi manino. E i ai i latou ua amata ona feni le tusiga o le fa, ua le iloa ai po o le a sao lava le igoa. A fia feni, tusi le pito i tua le feni, ae tusi sao le igoa i le pito i luma o le pepa e faafaigofie ai, ia mo i latou o lo o faamaopoopoa ma tuufaatasia ia a tatou fesili ma tali ina ne i misi ia le faailoga. Manatua foi, e i ai le faailoga faapitoa mo i latou, ia e latou te mauaina le togi maualuga o le lua vaiaso lenei o lo o tatou o malaga ai. Ua outou sauni? Pei e le o mautinoa tele le sauni i le afiafi lenei, a? Ia, o lea o le a tatou amata i le tatou fesili muamua. Ia, faitau faatasi le tatou vasega, faitau. E faatatau i le aiga, e lima fuaiupu, ae faaono ona taua le upu amuia, sao pe sese. Ia, e te tomanatu i le po anapo i le faasoa a le failauga, ia ma le tatou mataupu, o i ina lea o lo o fau mai ai a tatou fesili o le afiafi lenei. Fesili e lua, I le Isaia lona mataupu e 13 a lona fuaiupu e 20, o lo o tusia ai le fesili e faapenei, Po o i fea le lafu mamoe na avatu ia te oe, o au mamoe matagofie? E faasino le faamatalaga lea i le aiga, po o le Ekalesia o le aiga tele o le Atua, e sao pe sese? Ia, le vave o le, e le i uma koe le fesili ua tusi le tali a le toatele o le tatou vasega. Malo, malo lava mo le tali fesili. Fesili lona tolu, fesoasoani mai le tatou vasega, o le a tatou faitau faatasi. Tasi, lua. Foliga foi ia te ia. Ae o le fanau a Atamu, e foliga ia Atamu ma le faatusa o Eva. Sao pe sese? Lima a tatou fesili, fesili lona tolu, na faia e le Atua le uluai tagata i lona faatusa, e foliga foi ia te ia, ae o le fanau a Atamu, e foliga ia Atamu ma le faatusa o Eva. Tatou fesili lona fa, o le tane e faaperetaniaina o le husband, e fanau mai ai le upu house band, o le tamā ia po o le tane, o le fusi e fusi ai le aiga ina ia saogalemu i lana tausiga. Sao pe sese? Ia, e te tomanatu lava i le faasoa o le po anapo, ia ma aumai ai ia au tali, ia pe sao pe sese. Manatua foi, e le mafai ona e tusi uma mai le sao ma le sese. Ia pe te tusi mai na o le sa sa, ou te le iloa po o le sao po o le sese. Ae tusi mai sao, faamanino, ia aua le togina o tatou pepa. O le tatou fesili mulimuli o le afiafi lenei, lea o le a ou faitauina atu ae faafofoga lelei le tatou vasega. O le upu fafine, woman, e sau mai le upu Eperu o le isha, Ae o mataitusi e tolu amata, ISH e faasino i le tama, po o le ish e faasino i le tama, auā o ia o le ulu o le aiga. Ae o le isha o le tinā, o ia o le mafaufau o le ulu e faatulaga lelei mea uma mo le manuia o le aiga. Lea la ou toe faitauina, faafofoga faalele tatou vasega. O le upu fafine, woman, e sau mai le upu Epelu o le isha, ae o mataitusi e tolu amata ish e faasino i le tama, auā o ia o le ulu o le aiga, ae o le isha o le tinā, o ia o le mafaufau o le ulu e faatulaga lelei mea uma mo le manuia o le aiga. Sao pe sese? Tatou fesili la e lima i lenei afiafi. E i ai se isi e isi fesili e le o malamalama pe manino ai? Pe i ai se isi e manao e tau atu fesili o tali o tali o fesili? Ia agai mai le tatou aufaigaluega faamolemole mo le faamaopoopoina ia o a tatou pepa tali o lenei afiafi. Toe momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i le tatou vasega ia mo le taliina o tatou fesili. Faamalo foi ia mo le tusitusiina i lalo o a outou faamaumauga ia aua ia le taimi o tatou fesili ma tali o afiafi taitasi. E le o toe umi, e le o toe mamao, ia ae faamaea foi lea o le tatou savaliga o lenei lua vaiaso, ia ae lui atu ma faamalosi atu, ia aua ne i galo ona tusi au notes, ia ma e toe faitau, ia pe te alu foi i luga o le YouTube, o lena e i ai ia laua po taitasi e te toe faalogologo lelei i ai, ia aua le taliina o tatou fesili o lea po ma lea po, a e manaia lena e faaaoga lelei ai le YouTube, ia nai lo le tele o nisi o maimoaga o lo o i ai ae toe matamata le lauga lena i ai o po taitasi, ia fesoasoani i le taliina o a tatou fesili. O le a tatou agai mo le taliina o tatou fesili o le afiafi lenei. O le Salamo 128 e faatatau i le aiga. E lima ona fuaiupu, ae faaono ona taua le upu amuia. Tali faatasi mai le tatou vasega. Sese. Sao, e sese, a, e sese. Ia, lea la ua avatu mafuaaga e sese ai. E le lima fuaiupu, e ono fuaiupu o le Salamo 128. Ae faalima ona taua le upu manuia, e le o le upu amu, amuia. Sa tatau ona vave lau vaai lau Tusi Paia. E mea la na galu le sama ma lau Tusi Paia. E te vaai mai, o mea na fuaga na e sese ai. E ono fuaiupu, ae faalima ona taua le upu manuia, ae le o le upu amuia. Lona uiga, fesili muamua, e sese. Fesili lua, faitau faatasi la le tatou vasega, tasi lua. O lo o tusia ai le fesili e faapenei, Po o i fea le lafu mamoe na avatu ia te oe, o au mamoe matagofie e faasino i le aiga ma le Ekalesia, o le aiga tele o le Atua. E sao pe sese? Sese. Le a mafuaaga e sao ai? A le a mafuaaga sese? E le o le Isaia, o le tusi a Ieremia. Ah, sorry. Faapea o kou maitau ia tusi ia sa faaaoga anapo. O le tusi a Ieremia 13, ae le o le tusi o Isaia. Ia ma le fesili lona tolu. Na faia e le Atua le uluai tagata i lona faatusa, e foliga foi o ia ia te ia. Ae o le fanau a Atamu, e foliga ia Atamu ma le faatusa o Eva. Sao pe sese? Sese. Ia, sao e sese a. E sese a, e foliga ia Atamu, faatusa ia a? Atamu. Ia Atamu. A, foliga ia Atamu, faatusa ia Atamu. Ia ma le tatou fesili lona fa. O le tane faa-Peretaniaina o le husband e fanau mai ai le upu houseband, o le tamā ia po o le tane, o le fusi e fusia'i le aiga ina ia saogalemu i lana tausiga. Tali faatasi la tatou vasega. Sao. Faatalitali a se i oso ane sao tali mai loa. E sao, e sao le tali auā o le tamā, o ia o le fusi e fusia ai ia le aiga. O le tatou fesili mulimuli, o le upu fafine, woman, e sao mai le upu Heperu o le isha, ae o mataitusi e tolu amata, ish, e faasino i le tamā, auā o ia o le ulu o le aiga, ae o le isha o le tinā, o ia o le mafaufau o le ulu e faatulaga lelei mea uma mo le manuia o le aiga. Se i tali faatasi mai le tatou vasega. Sao. Sao lelei. Ah, ia, malo le tali fesili. O ai e leai se mea sao? Aua se e tu. Faamalo taliga o le fesili, faafetai tele mo le taliga o tatou fesili o le afiafi nei, aua ne i galo, tatou polokalame o le afiafi nei, mataupu o le aso, e sau ai a tatou fesili o le aso a taeao. Ia faamanuia tele le Atua i lau tapuaiga o lenei aso, lenei afiafi, tatou toe feiloai foi i le malu lenei i le aso a taeao. Aua ne i galo sau ma valaaulia sau uo e te lua agai mai, ia tatou te mafuta i polokalame o le afiafi a taeao. Ia, lea foi ua i ai le tatou pese faapitoa o le afiafi lenei, ia, auā ia lau faafofogaaga, ia faamanuia tele le Atua i lau tapuaiga i lenei afiafi. Faafetai. Aso nei ua leaga, tupu tele le leaga ma le agasala. O e sauni ea, fevaevaea'i o aiga, le usitai fanau i matua. O e sauni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. Ua le toe i ai se filemu, sili taua le nuu i le nuu. O e sauni ea, tama o aiga ua le mautu, le lalolagi ua le toe galemu. O e sauni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. Lou uso e ala maia, le lalolagi matalasi ua e vaaia. O fiafiaga ma mea mananaia, e le tumau, talia Iesu e maua ai le ola e faavavau. Amen. Faamai ua pepesi mai, sailiga togafiti ua vevesi ai. O e sauni ea, le matau tagata i le Atua, feutaliga faalogo i ana afioga. O e sauni ea, le taimi ua vave mai, filifili nei, o oe nei e tuai. Lou uso e ala maia, le lalolagi matalasi ua e vaaia. O mai ou fofoga seia faia le tatou tatalo. Matou faafetai i le Atua i le faatalaleleiina o la matou faalogo e ala i le pese matagofie sa lagiina. Ua matou talitonu a'ia'i lenei afiafi ma lenei lua vaiaso, ua na o oe lava Keriso e maua ai lo matou ola i le lagi ma le ola e faavavau. Faafetai tele le Atua ua e aumaia i matou uma i lenei po. Faafetai ua iu tiute ma galuega o le malamalama matou i ai i lenei pogisa matagofie. Faafetai le Atua i lau tausiga i lo latou soifua ma lo matou ola. Faafetai le tele o vavega ua e faia ma le tele o ou manuia ua matou iloa. Ae matou te valaau ia te oe Agaga Paia faamolemole lava Tama, ia ua aiaina lenei polokalame i le mana silisili ese o lau Afio. I le faafofoga ma le maimoa ma le maitau mai o ou tagata faafofoga faalogologo, ia toia o latou loto e ala i le upu a lau Afio i le po nei. Po o fea lava o faafofoga ma maua mai ai iuleo lenei talalelei, matou te valaau ina ia galue pea le mana o lau Afio, ina ia galue i se auala faapitoa e mafai ai ona matou fulitua i le lalolagi, ae au atu le matou vaavaai i fofoga alofa o oe Tama. Faamanuia le matou mafutaga ua amataina, a faaiuina, foi atu le viiga ia te oe. Faaaogaina lava le valea ma le faatauvaa, avea ma ou fofoga i le afiafi nei. Talia le matou tatalo, mafutaina i matou, i lou suafa Iesu. Amene. Toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Talofa lava. Ia, te iloa na e manuia mea uma i le alofa o le Atua. Amen. Ah, e lelei lava le Atua. E tausi mai lava i tatou e le Atua e ui lava i ai o tatou a masei i luma o fofoga o Ieova, ia, e ui foi lava e i ai o tatou vaivaiga o le olaga ma lenei soifuaga, ia, ae o lo o matagofie lava le agalelei o le Atua. Ma e momoli atu le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai tele i le tatou mafutaga i le po nei. Faafetai tele, faafetai lava le afifio ma le talaau mai. Ia, i le faaauauina o le tatou polokalame i lona vaiaso faaiu. Ia, faafetai atu foi i o tatou aiga tuaoi o lo o maua mai ia iuleo o lenei feau. Ia, faafetai atu, faamalo le tapuai, faafetai le tatalo leoleoa. Ia, viia le Atua o lo o maua faatasi e tatou manuia, ia, i lenei lua vaiaso. E le galo foi ona faatalofa ia i latou o la e maimoa mai, ia, i luga o le upega tafailagi, ia le Facebook ma le YouTube, ia, faatalofa atu. Ia, po o le a lava le taimi e te maua ai ia lenei lauga, ia ma nei polokalame, ia tau ina i ai le faauuga mana a le Atua i lau faafofoga. E le itiiti ona fia faafetai i nisi o le tatou mafutaga. Matauina o lea lava e le gata o lo o agai atu le tatou pasi aua lo outou ala mai, a o lea foi matou te matauina e i ai lava nisi o i latou e malaga mai lava i o latou sa. O le, o le, o le, o le tala ma le molimau e faatatau i lea vaega, faafetai i lo outou alolofa i le Atua. Ua outou le manatu i se auala, ia, i le auala faale-tagata tulou lava, ae ua outou manatu i la outou sailiga i le Atua e ala i le talalelei, ia ua outou asaasa mai lava i le mamao, faaaogaina lava outou sa, faaalu lo outou tamaoaiga, ia ona o le faanaunautaiga, ia to manuia Ieova i luma o outou aiga. Ia faamanuia foi le Atua i a outou taavale. Outou taavale o lo o avea o se mea faigaluega e momoli mai ai ma toe talaau atu ai, ia viia le Atua i lea taulaga ua outou faia. Faafetai foi i le Ekalesia, faafetai i susuga i le Aupasi, ia ma i latou o lo o faaaogaina o latou sa ma taavale, ia aua ia le felauaiga, ia o le mamalu o lenei mafutaga. Faamanuia atu le Atua. Faafetai foi i le susuga i le faifeau mo tatou fesili, Ia faafetai i le vaega o le media team, ia aemaise o i latou uma ia o lo o galulue i tua atu o le pupuni lenei mo le matagofie ma le manuia o lenei sauniga. O le tatou feau o le po nei, faaautuina e faapea, O aoaoga lilo ua faaalia mai e le Tusi Paia i le soifua maloloina. Se i tatou talanoa lava i le po nei e faatatau i le soifua maloloina. Ia, e i ai nai vaega o tatou aoaoga i le po lenei e tau e lagona ai tatou maasiasi i luma o fofoga o Ieova. E i ai foi taimi tatou te faalogoina ai iu leo o lenei talalelei po nei, ia e auatu ai ia se tiga alofa i lou finagalo. Ia, ae la le afaina ona ou te manatu o le aoaoga lilo sa e le silafia i lou muamua, ia e faafetai i le Atua e le tuai nei polokalame. Amene. Lea la e silafia i le po nei nisi vaega e ao lava ona e iloa, ia a o i tatou i ai i le soifuaga ma le olaga lenei. A e faitauina le tusi o Kenese mataupu e 2 fuaiupu 16, o lo o i ai ia le fesaga'iga ma le talanoaga a le Atua ma le tagata. O lea talanoaga, na matuā faamanino lelei e le Atua alafua o le la va nonofo ai ma Atamu. Lea sa tatou i ai se vaega puupuu a le tala lena a le po. O le faitonu lelei sili lava i tonu o tatou aiga, o le talanoa o tatou aiga i le Atua. A o le faitonu sili na leaga e leaga ai o tatou aiga, o le tatou talanoa lea ma le faataga o tonu a Satani e talepe ai o tatou aiga. Faapena uma lava la siosiomaga o le mau lea la a tatou amata ai. O le talanoaga ma le fesaga'iga a le Atua ma Atamu, na faamatala ma faailiili ma faailoa lelei ai e le Atua iā Atamu le vaega pito sili lava lenei ona taua. Atamu, o le laau i le faatoaga e iloa lelei ai le lelei ma le leaga. Matau lelei mai lava, ona a oo i le taimi e te faitauina ai le mau lea, na e pau lava le vaega e te faitau ai o le agasala, o le laau, ia, o le a le mea na tupu mai i tua atu ina ua aai Atamu ma Eva. Peitai, e agatonu lava le aoaoga lea o le a tatou agai ai i le po lenei, i le le usitai o Atamu i le la feagaiga na osi lelei ma le Atua e faatatau i le laau. Mai i tua patatua o le mea lenei lea o le a tatou oooo i ai, lea na mafua mai ai le uluai agasala lava o le uluai tagata, e mafua mai lava o le ai, o le ai. O le uluai faaosoosoga lava na feagai ma Keriso Iesu, o le faaosoosoga e faatatau i le meaai, faaliu areto ia le maa ia ma tausami ai Iesu ina ua uma aso e 40 o lo o anapogi pea. Lona uiga, o le aoaoga e faatatau i le vaega amata lea o le tatou faasoa, e taua ona tatou manino lelei ai, leaga o le Atua na mapuna mai ai ia le faamatalaga lea, ia e iloa, e iloa, e iloa lelei, e iloa mautinoa, e i ai le mea la e toso ai le pa tuaoi o le talalelei. E i ai foi vaega o le soifuaga e tuufaasaoloto a tatou e le Atua, e tatau ona oo i ai tatou. Peitai, a oo loa ona tatou le iloaina le pa tuaoi e faavae ai ma tuaoi ai le mea lelei ma le mea leaga, ona manumanu alofa lea i le talalelei. Aisea? Aua ua tafili saunoa Satani e faaleagaina le tino, le tino matagofie na aumai iā Ieova. A o tua atu, e manao le Atua ina ia soifua manuia, soifua usitai, faamaoni e pei o lona finagalo iā Atamu. Atamu, e i ai le laau e iloa ai, e surely, mautinoa lava, o le taimi e te ai ai, e te lelei, e te leaga ai. Ae afai e te le ai ai, lona uiga, ua e usitai, o lena e te lelei, e pei o le taosi feagaiga. O le upu pito sili la lea na taua i le vaega lea o le Kenese 2, o le iloa o le mea e lelei ai oe. E tatau ona e iloa le mea e te lelei ai, ae tatau foi ona iloa le mea e te leaga ai. E mulimuli lava e iloa le aoaoga o le Tusi Paia, ma e mulimuli foi fautua atu se isi. A o oe na fai meaalofa le Atua i lou mafaufau, e tatau ona e iloa lei compromise, fetuutuunai le mea e sao ma le mea sese. Aua le aoaoga na a Paulo i le tusi o Efeso, ia masino i tatou i le tusi i lau faaaliga, e i ai le mea e tau o le solofanua off white, e i ai foi le solofanua e lanu paepae. O le a le uiga o lea tala? Ia tatou masino i le mea lelei, tatou iloa le mea leaga. Ia tatou iloa lelei foi, e i ai aoaoga pei e foliga mai e paepae, ae le paepae. E, e, e white, ae off white. E paepae, ae lanu samasama. O le, o le fautuaga la, ma o le finagalo tutasi la o le Atua, ia matuā e iloa lelei le mea lelei ma le mea leaga. O le muamua Korinito e 6 ma le muamua Korinito e 3. A i ai aso taimi na tatau o le faitau. Talu ai ona o tatou taimi faatulagaina o tatou lauga, o le a le oo ai le ooooga tetele lava o mataupu ia. Peitai, lea la tau e faamatala atu. Talu ai e leai se isi o outou na oo i Korinito, e i ai se isi na oo i Korinito? Leai. Leai se isi. Ah, faafetai. Ia, ou te iloa afai e te le oo i Korinito, ia taua la lau vaega e fai o le faafetai ma le faalogologo, ia ae faalogologo mai e le tagata na oo i Korinito. Ae, na ou oo la i Korinito. Afai e i ai se fesili e te fesili mai ai ia te au Pole, faifeau, le a se mea mataina na e tau i Korinito? E i ai se isi e fia fesili mai? Ia se i fesili mai la faamolemole lau susuga. O le mea pito sili mataina i le tele Korinito, o fale talitali. Ua tali lau fesili? Ua e ofo le tali? Tamatia le tali. Ah. Korinito, o Korinito, o le aai e fesopoai ai taulaga i le atu Asia. A e fia alu i tele o aai, lea foi na faasoa le susuga faifeau tatou lesona i le Sapati. Ae, o Korinito e i ai le uafu. O le uafu lea, e, e fesui ai ai oloa, e fai ai fefaatauaiga o oloa, e alu le isi pito, e alu le isi pito, e alu le isi pito. O le tele o poi e uma e toe tatou polokalame, ma te oo atu loa i luma o le kamupani, le Starkeys, le, le, le pito mai lava i nei, le, le, ae le i oo atu i le vaega, e matauina ai lava i ai nai tagata foi lele o atunuu i o Filipino, tama pupuu foi i, a, tama foi lele pei e pupula mai e le pupula tele. O si aualii la lena, o lou, o lou talitonuga lea ou te taumalamalama, e pei e feoai i luga o vaa. E sao? Talosia ia pe afai o la e nonofo i luga i ina, ia po o la e faasavili po o a lava a latou, ae talosia aua ne i ia te i latou le manatu foi lele, e suesue solo ni nai mea aoga e oo ai, e oo ai nei outou malamalama i ai. Ona o le nofoaga pito sili ona tele ai tupe i totonu o le aai o Korinito tuai lea na matou i ai. Po o le a lava le tele o se laigafale, e i ai lava le fale e faapitoa mo le autalitali se i tulou lava lau faafofoga mai. A oo loa tatou talanoa i le i fale ia, lona uiga ua o se aai matuā faateleina ai le lea le agasala ma le leaga. O i foi Korinito, na fanau mai ai le aoaoga le faatatau i le pelaue ma le fusiua. O i foi Korinito, na fanau mai ai le aoaoga le mufalo ai le au Kerisiano pe fai sou pulou i le lotu pe aveese lou pulou. E mafua mai lava i totonu i nei, ona aisea? Ona o tagata ia e feoai i le vaa, pe fia aso pe fia masina e feoai ai i luga o le vasa, o i lava tulou lava i fale talitali e mapu mai ai. Ua outou maua mai? E le mafai ona e manino le mataupu o le Tusi o Korinito pe afai e te le na o lou faalogologo lava ae aua e te manatu tele i tua atu o mea ia ou talanoa atu ai. A, o le mafuaaga la lena. Ma e afai la e talanoa le mataupu e 6 ma le mataupu e 3 e faatatau i le vaega amata lea na tatou amata atu ai, ia e iloa lelei le mea leaga ma le mea lelei, ua matua fetaui lelei lava la. Ae, Pe afai e a i ai le asiasi tagata e sili ona loto tele ma taua ia te ia le talanoa mai e faatatau le iloa le mea lelei ma le iloa le mea leaga, o Paulo lava ia. Aisea? Leaga foi na vaai Paulo i foliga lena i totonu o Korinito, le mafuaaga tonu lava lena na tusi ai loa le tasi lea mataupu, mataupu e 6 ma le mataupu e 3. Fai mai Paulo, ia e iloa. Mea muamua lea na manao Paulo e faailoa i tagata o Korinito. Ia e iloa, o lou tino e paia. E te maua le mataupu e 3 ma le mataupu e 6. Mea muamua lea, aisea mea ua faamanatu ai e Paulo, ia e iloa lou tino e paia. A foi lea na ou talanoa atu i Sisiomaga na mafua ai le tusi mataupu. Ae, ma lea la toe faamanatu e Paulo, outou ia tinā, outou ia le itupa vaivai, ia e iloa lelei o lou tino e paia, tulou lava, aua le lafoai atu lou tino i ia fale, lea na ou amata atu ai. Aua, aua le faamaumauina, aua le lafoai atu lou tagata i se mea faatauvaa, aua e tele ai au tupe. E le o outou malamalama i lau tala lea ou te talanoa atu ai. Ae, te iloa ua outou ioe ai. Ia la nei oo tele la i ina. A o le mea na manao ai Paulo, tausi lou tino ia paia. O le tino o oe, o lou tino e afio ai le Agaga Paia. E i ai la vaega e lima na matuā faataua e Paulo. Mafuaaga lea na ia toe tautala i tagata o Korinito, ia e iloa, o lou tino e lē toe aiā ai oe. Upu muamua lea, afai e te fia manino, foi i le afiafi lenei, faitau le mataupu e 6 ma le mataupu e 3. Ia e iloa, e lē toe aiā oe i lou tino. Mulimuli mai, tatou oo lea i le uiga o le upu lena. Lua, aua e te faaleagaina lou tino. O le matautia ia. Tou te silafia outou le mea matautia ai. O fale ia na ou taua, e, e le tusia ia ni ata i fale ia, i wall o le fale ia, i se, i se peni vali po o se vali. E tusi le toto. A leai sau tupe, e totogi le toto. E totogi le toto, ma e sausauina vaega uma o le fale lea i le toto o le tagata pe a le ausia mea e i le feagaiga lea e fai, pe a oo ina fai a latou pisinisi i po ma aso uma lava. Le tasi lena auala na fai mai ai Paulo, Aua, aua le faaleagaina lou tino. Tolu, aisea ia e iloa o lou tino e paia. Ma le vaega lona fa o mataupu ia e lua, o lou tino e nofo ai le Agaga Paia. Se i tatou amene la. Amen. Vaai lea ua faamanatu mai e le Atua. A, a o lea la o le a tatou oo e, e suesue ma vailiili lelei ia nai vaega ia ina ia tatou manino lelei ai. Muamua la Korinito e 31, e 10, o le 3 ma le 6, a o lea ua tatou oo i le 31. Lea ua matuā uma na faaauivi lelei e Paulo, ia ma tuu ai loa e Paulo i tua mai o mataupu lea e 6 ma le 3, ia se, se, se aoaoga sili ona taua ina ia iloa e tagata o Korinito. Ma ua masani lava, fai mai a, o lenei, pe tou te ai, pe tou te inu. Ia outou maitau mai lelei lava. A oo nei, e i ai, e ia, o, o, o le aai lea o Korinito, e i ai le fieta tele lava, o le malae taalo tele lava. O le malae lea, e omai loa ia, e omai loa vaa ia ma taula i Korinito, ona fai loa laia o faafiafiaga. O faafiafiaga la e masani ona fai i taimi ia, ituaiga faafiafiaga lea na ou talanoa atu ai i le isi po. Ae na, na malosi la Roma i le faiga o faafiafiaga na, ona sa tutupu mai le au kerisiano, ae fai mai Roma, Omai la le au kerisiano na se i faga ai lau au. Omai le au kerisiano na se i vatu le leona e ai ma ia. O le, o le, o le, o le, o le, o le ata lana i Roma. A o Korinito la, e ese foi le auala na fai ai faafiafiaga a Korinito i totonu o latou fieta. O latou fieta na i ai i aso ia, manatua le tagata lea e sau i le uafu, O i, o i Korinito le ai o Korinito, e tai pei lava, ia, te le iloa po o fea sao taulaga o le tou motu, o Pagopago po o Tafuna po o Nuu, ua le iloa sao. Ae, ia lea la faigofie atu. O le taulaga ia o Upolu, o Apia. Afai e te nofo i tua, afai e te nofo i Savaii, e sue lava sou avanoa e te nofo i Apia. Aisea? Leaga o la e i ai mea uma lava, faapena uma lava la Korinito. E fia o uma tagata e nonofo i totonu o le aai, leaga la e tele ai le mea e tupu ai. E oo ai foi i faafiafiaga. O ituaiga faafiafiaga la e maua, e talu ai ona e tua le vaivai i po uma. A, ona oo loa lea i le po, alu loa lea o le toeaina e savalivali i le nofoaga lea, le theatre lea, sue loa lona nofoa ma matamata. E inu lava la le pia i po uma, e inu lava le uaina, e inu lava le taula, alu atu ma le vailima, ae pasi atu foi le pupu. Le a foi le mea lena o le pupu? Appetizer. Le a foi le pupu a? Pasi atu foi le, a tatou ia le o i fale E mo mea o pupu, tama foi na le faatei ai lou laualo a la e alu lau la e alu a lau fagupia. Ia, e i ai la, oo loa la le taimi e fai ai faafiafiaga, o atu loa lea ma tamaitai. Tou te silafia outou le tulaga o tamaitai na i ai i aso ia, o le maualalo ia tulou a. Maualalo a, a fai se tatou saofaiga, faasa ona e tautala. O oe a ia e te alu e pasi mai a matou mea ai. O oe a ia e te alu e aumai. Tou te silafia outou o le auala na papatiso ai le tamaitai e igoa ia Litia, lea fai mai o ia o le tagata milionea, na maua atu e Paulo fai mai la e nofonofo i tuapa. O i ina lea na talanoa ai Paulo i autafa o le vai ma liua ia Litia. O le ituaiga siosiomaga lena. Fai mai la, o tamaitai, o tamaitai la, e pasi mai mea ai, o a mea uma e tatau ona aumai i le taimi o le pati, a oo loa le taimi ua onana toeaiina, ua onana matama, ia e le faapea ua fai nei tala ona o lea faatoa alala i lalo nai uso ia e toalima, ae susu maia uso, faafetai le. E onana loa alii, e le toe manaomia ni pia, aisea? A la ua onana, pau lava le mea e mananao ai, se i faamalie loa tuinanau mata. Tou te silafia la outou ituaiga siva na fiafia ai Korinito i aso ia? Valaau loa, na ona alu a le faili, o mai latou tamaitai, mai loa tamaitai siva faatamilo faapenei. Ae, tou vaai i siva faatapena? A? Tou vaai i siva faapena? A alu alu lava e le malilie a le aualii ia i le ituaiga siva faatamilo. Pau lava lea o le mea e talie e tatou se. O alu alu lava ua le malilie le faatamilo. Fai mai, Hey, no, no, no! Ia, o le a le ituaiga mea lea e tau mai ai? Lea ua amata na aveese lavalava se i tulou lava. Lea ua tatou talanoa i le mea moni lava. Aveese lavalava ma faasolo atu lava ina faamalieina le tuuinanau o mata. Tagata uma la ia i totonu o le fieta, e foi po uma matua malie mata. Aisea? Ua ona, ua malie le ituaiga siva ma le ituaiga tagata la e siva mai. Mafuaaga lena, o le o tagata siva lelei e le lalolagi nei, tamaitai, leaga e toaga siva. E sao. O le au siva leaga lea i ai, o alii. Leaga e seasea tou siva la e tou te fia nonofo ka mamafa mai, ae matamata i siva a tamaitai. Amene. Leai, aua tou te amene mai leaga leaga le aoaoga lea. I leaga tele. Ia, fai mai la, mai lou Paulo. Afai tou te aai, po o a mea tou te ai ai, o a mea tou te feinu ai, lea ua outou faafofoga mai mafuaaga. O ituaiga meaai ia na, na pasi i taimi ia o faafiafiaga. Ia, o meaai lava ia o, e le o ni meaai lelei, ae, ia, o mea inu ia na pasi i taimi lea, e leai lava ma se vale i le taimi nei i se falekalapu ma se kaviesa, leai lava ma se isi faapena. Ae, ae alu e te ulu i tua falekalapu, e te manao i sina apa inu, a leai ma sina mea foi lele e tuu ai i totonu. E sao? Ioe, sao lelei lava. Ae, masani ai tatou le uma loa nei, toe o loa foi i fale. Ia po o se tasi lava mea, po o le a lava se mea, ai, inu, po o le a se isi mea e te faia, fai mai lava le mea lea e tau i ai muamua, ia faia mea uma lava e viia ai le Atua. Na iloa lelei e mata o Paulo, foliga ia o totonu o Korinito, e le i ai ma se mea faakerisiano na vaai i ai. Na o mea faapaupau lava e fano uma tagata ia ola o tagata nei, ona o le auala sa faafiafiaina ai o latou tino, faamalieina ai o latou manao i aso uma ma taimi uma o le olaga. Lea la ua tatou oo i se tasi lea vaega pito sili ona ona bufalo ai le aoaoga a le au kerisiano i le taimi lenei, ma outou tuufesili ai lava ma faailoga fesili ai lava le aoaoga a le Ekalesia Aso Fitu e faatatau i le Levitiko 11. Ua fetalai atu foi Ieova iā Mose ma Arona ua faapea mai ia te i laua, Ia fai ane fanauga Isaraelu ia faapea ane, O manu nei tou te ai ai manu vaefa uma lava o le laueleele. O manu uma ua magalua tigivae, tosi luaina ona tigivae, ua toe ai foi lana mama, tou te a? Aina ia. Tou te aina ia. Ae peitai, o mea ia tou te le aai ai, lea i ai ia le a? Le kamela, le kamela, aai ai, po o manu ua magalua le tigivae o le kamela, auā e toe ai e ia lana mama, ae lē magalua lona tigi vae, e leaga ia iā te outou. O le se whāngai, auā e toe ai e ia lona mama, ae lē magalua lona tigi vae, e leaga ia iā te outou. Ono, o le anapata foi, lapiti, auā e toe ai e ia lana mama, auā a ua lē magalua le tigi vae, e leaga ia iā te outou. E manino le tala a le Tusi Paia. Ae, e tolu lava vaega la e faamatala mai e le Tusi Paia e iloa ai le manu e ai. Faafofoga mai moe, na o le tolu lava. Aua tatou te naunau e sui se isi, se isi auala. A ua lava nei ia tatou faapea mai, o le manu lea o le kamela o le matua manaia ia o le malu o lona alo pe a vela lelei. Leai, e leai se mea faapena o sau Tusi Paia. Ae, o le manu lea o le rabbit, o le manaia o le paagugu o le taliga faila foi lele pe a gu lelei. Leai, e leai se mea faapena o faaopoopo mai i le Tusi Paia. Le a le tatou oo i le isi mea lea e finau ai nei, fuaiupu e 2, lea, lea, mea la lea. Ae oo mai loa i le fuaiupu e 7, fai mai, o le a? O le puaa. Ia, toe faafofoga lelei mai lava. O manu e ai, manu e ai. Lea, e magalua lea tigi vai. O le manu e ai e tatau ona tosi luaina le a tigi vai. Manu e ai e iloa pe afai e toe a? E toe ai e ia lana mama. O manu la ia, tatou te aina. Ae oo mai loa le fitu, o le puaa. O le puaa la, e magalua le tigi vai. Au vai le i a ia, e sa. E magalua le tigi vai. Lua. O le puaa e tosi luaina lona tigi vai. Auoi. Vai la sau i lalo o manu e aiga e tosi luaina le tigi vai. A vaai le fiafia le au ai puaa. O le mea la la e tupu. Tou silasila le mea la e tupu. Ae le toe ai e ia lana mama. O le manu, o le manu e ai, e toe ai foi lana mama. Ae o le puaa la, e le toe ai e ia lana mama. Toe tasi ia, aia, toe tasi ia, e magalua le tigivae, toe tosi le ogatotonu o le tigivae, ae le toe ai e ia lana mama. Toe tasi asi mea la e le o ausia e le puaa, tatou aia loa. Koe o le a? Koe o ka okooko le puaa, ma lamulamu lona nuku pei a la e ai. E i ai manu o le vao, kigaga uma ga ai, ka okooko a a ai e le povi le vao, uma ga ai e le povi, ua alu ka okooko, ma lamulamu a faapea, E sa, ioe, pe a fai ai sau povi, e ai loa lana vao alu ka okooko, ma lamulamu. Mafuaaga na o outou le fiafia ai pulu. Fai mai ia, aua e te ai pulu soo ua pei a oe se povi. Tiga e te le o ai, e te le o ai a na e lamulamu lou gutu. E le o oe la se povi. Ae, o i le mafua mai ai, e te taoto, o manu uma lava e fiafia e ai le vao. O manu na, latou te a, e, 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 o le latou a mea ai na. E oo loa la e taooto ua leai ni mea e faia, ia taooto lava lea ma lamulamu lava la ia Lamulamu lava la i o latou nuu. O le mea la lena e tau, o le ai, ai faalua lana mama, ae o le puaa la, e le toe ai e ia lana mama. Tatou loto e fia ai puaa. Ha? Se i tatou talanoa lelei aua e mafai lava ona tupu le mea lea. Tatou o e ai se tatou puaa. Tatou fia ai puaa. Ia vaai la le mea lea o le a tau tatou e fai. Tatou o loa nei e avatu a tausi le isi tatou puaa. Ma e aoao le puaa. Puaa! Faamolemole ua matou fia aia oe. Amata atu nei, se taimi e te taotooto ai, lamulamu pea lou gutu. A vaai la le faigofie. Ae, puaa, talu ai ua matou fia aia oe. Amata atu nei, so se taimi lava e te le ia ai faalua lau mama, lamulamu mai a, lamulamu. Toe pau lava o si mea lea toe. A o tatou manino la i le Tusi Paia. Toe tasi lava. A tatou ia e puaa, tulou lava ke leaga ai sau puaa o ke le. A faapea o la ua vela lau fala i puaa nei, na lo alu atu lava lafoai i le lapisi. E le o se faamaumauina o le meaai mai le Atua, leai o lea ua tatou faaaogaina mea o la e iloa lea e le Atua e sa. Amene. Afai lava la e matua e fia ai lava se fasipuaa, ave matua tausi lelei lau puaa, matua aoao lelei lau puaa, faamolemole puaa, se ia e toe aiai mai lamulamu mai lou gutu. A, ia soo oe e pei o manu ia latou te taooto, e te fiu e fai puaa, o le puaa ia, e le, e le o sona natura lena. O le puaa, o le manu e fafaga. A o le manu lea tatou te aia, o le manu e taa i le vao, e aai ia latou i le vao. A o le puaa, e ai maoga ange i le popo, moe loa, e le toe lamu lona gutu. E alu la le puaa, o le mea la lea le puaa e masani ona fai, o le, o, o le, o le puaa, o le ketapila lea i aso ia, mafuaaga lena tasi le puaa, ae 10 ana tamai puaa. Ia tele ketapila, e matua o e sua i luga i le vao. Aua la tatou te faatu pe afai le galuega i le puaa. Leaga o le galuega na le puaa na mafua ai ona aumai, o le suaga i luga o le vao. E sua le vao. O le loto leaga ia o le puaa i le meaai lea e ai e le povi. A i ai se isi mea masani ona fiafia le puaa e sua, e sau sua i i. Aisea? Leaga o le vao lea e ai e le povi. A, ua maua mai. O le puaa la, e le toe a. Ae faauma loa le fuaiupu e 7, fai mai e leaga. Na fai le, le le maliu na ou alu ai. Fai mai lea o faaloaloga le aiga. Ona aumai loa laia o mai faaloaloga i se faifeau mo mea o teutusi, i koga, sau ai loa le matua lapopoa e pasii mai. Ae oo mai ia te au, leai sau puaa aumai. Aumai e le aiga lau pusa moa. Fai mai ma le tala, faamalie atu lau susuga i le faifeau Aso Fitu, ia leaga o outou e le, e le ai puaa. Ae oso loa ma le isi faifeau le se i le matou saofaiga, mai sole, maimau si mea le le aia. A, maimau si mea le le aia. Faamolemole, tulou a, e le aia. Mafuaaga na e le ai. Aisea? Leaga e le o au o se faifeau Aso Fitu ou te aoao atu ai, ae o au o le faifeau ou te ava i le Atua. Fai mai le Atua, fai koe vai, o, i, o latou aano aua tou te aai ai, o latou tino ua mate, aua tou te paʻi ai, auā e leaga. Leaga! Tulou lava lea ua faafofoga mai, mafuaaga lena, ia e le tausasami ai faaaogaina e tagata o le Ekalesia Aso Fitu ia le aano puaa. Na matou asiasi i Aikupito o se aai o le Aikupito e, e malosi e leai se au kerisiano i ai, malosi pele faa ia, ia, ia lotu faapaupau i Aikupito. A o Aikupito i faleaiga i totonu o Aikupito, e te le maua ai se puaa. E te le maua ai se puaa. A o teki, o teki na fai le latou, le latou aiaiga ma le aai o Eleni. O teki e i ai tagata faapaupau, o Eleni e, e i ai tagata, tagata kerisiano. Fai mai loa lea o le tagata Eleni, Teki, Matou uma ma outou tou tagata ia e tapuai i Ierusalemi, tagata ia le ese le latou Atua. Ae vaai au kerisiano nei na, aumai i Eleni. E le gata lana auvatu tagata, ae auvatu ai foi ma meaai e fiafia ai tagata. E leai, leai lava se puaa e oo mai lava i le aso e te maua i le faleaiga ma e maua i faatoaga a tagata o Turkey take. A o Eleni, o le nuu, le nuu kerisiano, o le atunuu kerisiano, ae aai lava e te maua lava le fasipuaa i latou, i a latou meaai. O le atunuu lea o Papua no i ai le, le tausaga lea tea atu nei, a leai se puaa o le tou aiga, o le matua faatamala o lou aiga. Aisea? Ona o le mea ola sili lea na faapelepele i ai le aiga. E tausi lelei e le aiga, e faapelepele lelei le aiga i le tausiga, e, e faamoe lelei. A po o fea lava e o ai le aiga, e o lava ma ave le latou puaa. Po o a mea tetele o aiga ma le nuu e fai, o le taimi loa lea e aumai ai le puaa, e aai fiafia ai, aai faatasi ai. Ae alu nei te matamata i meaai a le atunuu lea o, o Papua New Guinea, a e le aia se mea lololo mafiafia le puaa, e le o oe o se tagatanuu o Papua New Guinea. E a, tou matamata i ata faapena. Tasi se ogamea lololo, ae ua matua augagase lava. Aisea? Leaga o le manu na latou tausia faapelepele, na alolofa i ai. A leitioa lava la fetalai le Atua, o le puaa mo oe, ua o se mea pito sili lea ona leaga i le silafaga a le Atua. Fuaiupu e 9, Levitiko lava le 11, O mea uma e fai apaapa ma una o i le vai ma le sami ma vaitafe, e ʻaina ia e ʻoutou. Fuaiupu 10, O mea uma e leai ni ʻapaʻapa ma ni una i le sami, o vaitafe ma tataʻa i vai, e inosia lava lea. Lona uiga, e lē tatau ona faaaogaina. La e silafia lelei e le Atua, e i ai aafiaga o mea ia pe a oo ina tatou faaaogaina e fai ai a tatou mea tausami. E inosia. O le, o le iʻa lea tou te silasila mai ai, a foi le igoa o le iʻa lea? Makapuka, a, makapuka. A, makapuka. Ioe lava le iloa faguka, e leai se iʻa tau se makapuka, ou te le iloa foi le igoa o le iʻa, leaga ou te le iloa faguka. A, o le mea lea e tau o le apaapa. Ae o le mea lea, le tino o le iʻa, le masani na e tago unafi ese, o le mea lena e tau o le una. E i ai mea tau apaapa i i, o apaapa ia e faatonutonu ai le alu o le iʻa. O le una e puipuia le aano manaia o le iʻa i totonu o le sami ma totonu o le vai. E i ai le vai e maua ai le iʻa e fai lona apaapa, e fai lona una. Leaga e i ai iʻa e faananau i uta i luga o le mauga, i luga o le vai. E sau e alu i le sami, a oo i le taimi e toe tuufua le fanau le isi iʻa, e toe foi lava i le mea na sau ai. Mafuaaga na fai mai le Atua, e i ai iʻa e fai apaapa, la e maua i le sami, e maua i le vai, po o fea lava e maua ai. E pau lava le mea e tatau ona e iloa ai, o le, o le, o le iʻa ma le, ma le figota e maua i le sami, o vaega e te iloa ai e tatau ona ai, na o le lua lava, o le apaapa ma le, ma le una. Toatele nai taulelea i ai nei. A faapea te ua uma atu le po nei e alu i te lama, ki atu loa lau moli e alu ifo le iʻa. Ae tago le iloa ifo, e fai ni ou una, fai ni ou apaapa. Ae, a fai pigi loa ma oe, o oe na faafetai i le Atua ua aumai lau iʻa. Ae a alu atu ae, ae kolokolo ifo se mea, po o la e taatiatia se mea i le mea lea ke, ke molu atu ai. E leai se uga, leai se apaapa. Faamolemole, taatia pea i o le mea na taatia ai. Ae, aua le aumaia fua. E le o se mea ai lena na manao le Atua ma oe. O le mea ia lena, o le mea lena na tuu e tausia ai le sami ma le gataifale. O lo o tolu tele o figota ia e maua i le taimi nei lea e fai ma vaisu ma, ma meaai e fiafia ai le toatele. Figota, lea ou talanoa atu i le figota. O le figota e leai ni uga, leai ni apaapa. E sao? Leai ni mea. Aisea mea e le maua ai le tele o figota na i le, i le aau ma, ma tuaau? Aisea? Leaga e maua lava i le gataifale. E maua lava i i. E i ai le latou galuega, mafuaaga na, e malo tiaa ai o latou tino, e malo o latou papatua, e malo o latou manava. O le latou galuega tele lava e fai i le gataifale, e maua i gatai i. O vai uma ma mea faaletonu lea e tatafe atu i uta i e o agai le sami, la la faaleaga le tele o tamaoaiga la i tai, muamua kiligi i tai. E a, ua malamalama. E leai sou poto i le mea lea tau o le i'a ma le gataifale. A ua outou silafia le galuega lea e fai e mea la e la, le, le malo latou papatua, ia le fetolofi mai e, o le latou galuega, o latou tiute, o le faamamaina, ae le i oo le leaga i tai atu le mea o la e tele le faamanuiaga a le Atua. Isaia 66 fuaiupu 17. O e aai tufaaga o puaa, o le mau lea, na tusi faapitoa lava e le Atua le Tusi Paia mo Samoa. E a tou te ioe. Gaugauga na tao se tatou puaa ua fue mai le umu, amata loa. E le iloa e le Toga ma le Fiti vaega o le puaa. A o le Samoa, e iloa lelei lava le tuala e alu i faifeau. A, e tufa loa le tatou puaa, e muamua le faifeau, muamua le alii, muamua le matai taua o le nuu ma le aiga. O le mafuaaga lea ou te talitonu ai au ia, faafetai i le Atua, o laga ia iloa lelei a o le au Samoa, o le latou maoi e le fasipuaa. Mafuaaga na fetalai ai le Atua, o e aai i tufaaga, la e aai e ua tufa atu lau fasipuaa, ia ma le mea inosia, o le imoa. Tou te silasila mai la faatasi i i. Aisea la e tatou te ai ai le puaa ae le aia le imoa? Pe te manao la a tatou o loa le Tusi Paia e aveese le imoa leaga la i totonu o le mataupu lea. Aisea la le mea e le tupu ai le mea lena? Ae ai foi lava se manaia o le imoa ia pe a faapaamu. Ae, o le a foi le imoa? Isumu. A la mea tatou te le aia. A lea la ua tatou o nei la, ese la tatou, ese le, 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 o tatou manatu pe a oo i tatou vaavaai i le vaega lea. O le mataupu la lea, la e fai mai ai, ua fetalai mai ai Ieova, lea, e fano faatasi. Ua fetalai mai ai Ieova, o e aai i mea inusia, le i ai tufaaga i puaa o le imoa e fano faatasi latou, ua fetalai mai ai Ieova, o le mau lenei na saini le aao o le Atua. Ia aua tou te ono tou faapea mai se o le au aso fitu o le fia paia ia le ai puaa. Ae fai mai le mau ke lopo i nei le na avatu e lauga a le faifeau, e le ai puaa e amio i puaa. Ae, ese au kou, ko te o faifai matou fai mai matou te fia, matou te fia ola paia, leai. E le o se aoaoga a le aso fitu, o le mea ua fetalai mai ai Ieova. Ka fia maua le faifeau nga po, po pia o ia ia outou le na avatu ai lana aoaoga. Talofa e, se i faamatala i ai, o le puaa o le aoaoga, le puaa o le leai o le puaa, o le mea ua fetalai mai ai le Atua. Tanielu e fa, muamua fuaiupu e 8. A ua manatu Tanielu o le a leaga o ia i taumafa a le tupu, ona o le tupu faapaupau, e mautinoa foi o ana meaai, o ana mea inu, e leaga foi ma e inusia foi. Mafuaaga lena fai mai ia i Tanielu, ne i o matou leaga i mea taumafa ma mea tausami a le tupu, ae lava a matou i fua o le, i fua o laau, ia ma mea ua tapena i le Atua. Pe tou te inu, mea inu, lea ua uma tatou o i meaai, o le mea inu, o le uaina, o le faatauemu lea, o le ava faapisapisao lea. O i latou uma o e faasese ai, ea, e popoto lava i latou. A i ai nisi tagata pito sili ona milionea i le lalolagi i le aso, o tagata ia latou te tau, le latou te gaosia le ava malosi. A i ai foi ni laupapa faailoilo i le tele o magaala ma auala o Samoa i le taimi lenei, o le faalauiloaina o le ava malosi. Oe, e le o le mu le alu o le talalelei e faataua le taofi o le ava malosi. Ae afai foi e i ai ni tagata ua fautuaina tagata o Samoa e faatatau i le ava malosi, o i latou lava ia e faia le ava malosi. E fai e latou le ava malosi, ae toe fautuaina e latou ia inu faautauta. E sao. Tou te silafia outou le aoaoga na tagata ia latou te faia. Fai mai le latou talitonuga, o le beer, this is for the most, not for the most. E le mo tama ia tasi ia le inu o ngā. Ae mo tagata ia, ae ia uma na inu, ia e inu faautauta, ia e inu faatatau, ia faaeteete mai, mai, mai faalavelave e ono tutupu, ona o le ava malosi. E le o se vaega e faatagaina ona tatou tuuina i totonu o tatou tino, ona o le tasi aafiaga o le ava malosi, o le faatauemu pisapisa-o, laulauvavale, fai upu sa, fiu e tauvaovao, e mafua mai, ua sese lou mafaufau, ua ae le poto, tulou, ua e valea. Ona o Satani lava ia, e le manao e tauleleia oe, e le manao ina ia tauaogaina i tatou, ae manao lava Satani e tauvalea i tatou ona o le faaaogaina o mea e le finagalo i ai le Atua. O le faaaogaina o le ava malosi e galo ai le Tulafono, faasese ai le finauga o le tasi tagata ua tigaina. Galo faasese, galo faasese. E i ai ia, e i ai le matou uso matua. O le matou uso matua lea e, e te fiu e kau faatautala. E le tautala. E, e moi ana aoga ae na gata ana aoga i Segalaiti i aso ia. E le tautala, e le o se tagata foi na faamanuia i ai le Atua i le, i le aoga. Ona o ia lava na manao e faauma lana aoga. Ae tou te silafia outou, e ona loa tautala. E ona loa galu loa. Ae, e ese le matautia. Matautia io, e galo faasese. La lava e tupu i le taimi lenei i Samoa. I le itulagi lea agai i ai le matou pito Aleipata, o, o, o tama, tulou lava tama e faafofoga mai. E i ai tama, e o atu loa e o i Aleipata i le pasi lea e o i tua i le matou pitonuu. E o atu loa tu i le pamu lea i Vailele, pe afai e i ai nisi o outou ua oo atu i Upolu. E tu loa i ina, mautinoa le faiga faatau. O le mea masani lava lea na ou vaai ai i ou mata talu na ou ola mai e oo mai lava i le aso. E fa fagupia, ae na o le lua tuisi. Kuisi, tai 50 sene le saina e ave i le fale. Fa fagupia, ae lua kuisi. Pe tasi falaoa, ae leai se paka. Ua faamalie a, matua faamalie a, e faavalea, e faasese, e matua leai se mafaufau poto e uma ai lou tamaoaiga, po o a lou afusisina ma lou tigaina i le vaiaso atoa i au galuega, e liu uma lena tupe i le suavai. Maumau lou tamaoaiga, maumau au tupe, e te oga, e te alu i le fale, faatali mai lou toalua, faatali mai lau fanau. Leai se mea e te alu atu ma oe, ae faafeiloai i le ona, faafeiloai i le pisa, faafeiloai i upu leaga ma upu matautia. Ua pei lava oe o le sifi pe a oo ina e tagofia. Sese, faasese, leai se mea e sao, ua galo ia te oe o lou toalua, ua galo ia te oe le mea e te nofo ai, ua galo ia te oe le matai o lou aiga, ua galo, ua silisili, ua galo ia te oe lou Atua. Afai e te inu ma e ai, le a la se isi mea? O le a se se isi mea? E la tatou o i ai. O a la isi mea tatou te faia e viia ai le Atua? Isi mea ia. Ua fai mai ia faamatalaga a Paulo, le tatou amata mai ai la. Ia tatou iloa lelei aua le toe aiaina o tatou tino e afio i le Agaga Paia. O tatou tino o le malumalu o le Atua, e le toe aiā oe i le tino. E moni lava o lou tino, ae o le tino o lena e afio ai le Agaga Paia o le Atua. Amene. E le toe aiā oe. Tou te silasila outou i le tele o le aiā. A, pa. Ua faaleaga le tino, le tino e afio ai le Agaga o le Atua. E viia le Atua i ia ituaiga faiga o le tino ua i ai. O le lauuku ua matua tatoso mai luga lauuku ae tu ai le ipu. E le viia le Atua i ia ituaiga. Ae a lea? Ia, tulou lava. O le aoaoga o le mea lilo, lea faatoa e silafia nei. Afai e te fesili po o fea mea e mafua mai ai teuga ia, ia, i le ava tele faaaloalo ou te faapea atu ai, o le auala na iloa lelei ai lava lau pulu, lau povi. O le tauvaga a povi na fai i aso ia, e fai teuga a povi. Mafuaaga lena a i ai se atua na atua i ai Aikupito, e atua i le povi. Afai la teuga a povi i tagata i aso ia, e teu po o ai aulei lana povi. O le povi aulelei, o le povi na e fai ma kupu o povi. Ia tulou, i le ava tele ou te faanoanoa e faasilasila atu, o tatou o le palealii o le foafoaga a le Atua. E leai lava nisi mea e tau teu ai. O na ua e aulelei, o na ua matua matagofie lava oe. Ma e leai se mea e te popole i ai, e viia le Atua i mea tatou te faia. Ua tatou aiā le tino, ua tatou faaleaga i le tino e afio ai le Agaga o le Atua. O le tuiina o mea ia o lau gutu ma lau laufaiva, o le auala ia na fai e tagata Initia e iloa ai latou i totonu o le Malo tele o Amerika. Ia, o ia auala, o le latou aganuu faataupau, ina ia avea lea o se faatosina e faafiafia ai tagata. Ae a mea ia o le soona tatui o taliga ma foliga i, fai mai, o le auala foi lea, ia o le latou lava lea talitonuga na fai, ina ia osi ai a latou tapuaiga i o latou atua. O auala uma ia, ua e manatu ai Satani, faaleaga lou tino, Faaiā oe i le tino, ia aveese le mamalu o le Atua, ae pule loa Satani i o tatou lava tino. E le viia ai le Atua, ae viia ai Satani. Fetalai mai le Atua, tama fafine o Ierusalema e, ua latou savavali, ua latou ua falo, ua faamataitu i latou, ua savavali faateinemuli, ua latou feoai ma ua fai tauvae i o latou vae. Faatalitali lava isi tagata teteu teuga se i tumu lava le falesa, ona faatoa savali faapaoo mai loa ona seevae muliumi ma ona tautaliga e pei o ni mama basketball e salue solo mai ma ona teuga felanulanuai eseese. Oe, fai mai le faamatalaga le pese o Solomona, muamua fuaiupu e 5 ma le 6, Tama fafine o Ierusalema, e uliuli au, ae aulelei. E te aulelei lava, po o le a lava le lanu na aumai ai oe e le Atua, au afai e te, e te, e te lanu uliuli, aua e te toe taumafai e toe vali le vali lanu paepae. Aua toe taumafai e toe teu nisi teuga. Aisea? Leaga e natural lou aulelei na aumai e le Atua. Amene. Tou te silafia outou o le mea la e tele na tatou tuai ai i mea fai. O le tele o lea vali fale, oi lea vali toe vali atu ai o tatou foliga. Silasila foi lea foliga lea, lea le tau o le natural beauty. E aulelei lava pe a aunoa ma se teuga e tuu i ou foliga. Silasila outou i laumata o si fafine lea, ese le manaia. A o isi laumata i le taimi lenei, pei o ka vaai kosi foi i luga o auala, ua matua leai se mea. Aua e te soona faia, leaga o lou tino, O le mea e viia i ai le Atua. A tatou vaai la se tagata ua matua papa ua ona vale, fai mai loa le tala le auloto leaga le au nei vale, pei ia ua ta vaai i le pasi foi lele fealuai i Fagatonu. Ai, le auala e teu ai, le auala e vali ai, ae tuu pea ia foliga o le Atua e aulelei ia oe i le silafaga Ieova. E le viia le Atua i ni a tatou teuga, Ae viia le Alii, viia le ia Satani, e viia ai foi lava oe. A o le mea sili taua, viia le Atua i mea tatou te faia i o tatou tino. Amene. A ou aloha. Aua ne i ova. Tulou, pei a le se lau tala, aua le faia. Manao lava le Atua i lou aulelei lena i ai. Tou silafia outou e i ai le mafuaaga na faaoso e le Atua le tane ma le lafa. Aia. O le vali lena, na tau teuteu mai e le Atua, la silafia e le Atua. Faaoso sina au lafa e faamanaia ai pua i. A, faaoso sina au kagi e faamanaia ai lou laukani. Aua ka pe anga e manaia. Aua le valia fua. Aua le maimau fua apa valefale e tau valivali ai. A, vali ai ou foliga ma vali ai lou. Leaga e le viia ai le Atua. Tauleaga ina ai oe tulou lava. Ia ma alu ai au tupe, tele lou tamaoaiga ma mau ai lou taimi te faatosina i le vaai o tama, ia ae galo ia te oe. Faatosina mai le Atua e silasila atu ia te oe i ou foliga matagofie. O le tapaa le tasi lea mea tatou te faia i le aso e le viia ai le Atua. O vailaau uma ia tou te silasila atu i ai. Le vailaau lea e fai ai le ta, le faata ai le auala, o le tasi lena vailaau o la e totonu o le tapaa le teulaina. Ma o le mafuaaga lena e tolu loa fa tapaa. A, ua amata ua e vaai ua sui ou lima. O le faailoga muamua lava e te iloa ai na e te fiafia tapaa, e uli ou lima. E sao? Se i tilotilo la i ou lima, afai la ua uli lou lima lea, amata taeao ona sui lou lima ulaula. Faauli i, faauli ma i. O le isi iloa e iloa ai o le tā lena, pe afai ua amata ona uli ou laugutu. O vaega uma ia, aisea? Leaga la e pipii ai le tapaa, la e oo i ai le aso, e mu ai vaega ia o lou tino. O le isi mea sili ona tautia, o le tapaa, o la e fai le vailaau le fufulu ai toilet, tulou, faleletaua. Ou te ofo lava pe afai le te faafofoga mai le te ulaula. Maimau lou tamaoaiga, maimau ou foliga aulelei i le faavataga ona o lou taumafaina o le tapaa. I Samoa lava ia, 40% o le aofaiga o tagata Samoa, ia, e ulaula, lea tou te silasila mai ai. A o le mea pito sili matautia lele ua alu ifo i luga, e ulaula atu ai foi ma outou fafine. E se a mea tou te ulaula ai fua? Tulou a, e se a mea tou te ulaula ai fua? Se o tou fia sitaili lava outou ulaula. Ae, tou te iloa outou ulaula, ulaula fia sitaili lea ou te iloa nei, e ula atu ia faasau tuiso. O le ulaula mua lea ou te iloa e au ia, o le ula atu lava o le aso i tolu, aua ne i toe i ai se aso e toe sau. Le a la le mea e ulaula ai fua? Afai e te fia ulaula, ula le aso i totonu, aua o le aso lena e te manaomia. Alu atu loa le aso, folo, tulou, folo uma e tolu le aso nei toe sau se aso i fafo. A o lou fia sitaili ia ma ulaula, e te manao e tilotilo atu uma tagata, e te faavailima mai faapea, ae faaoso mai puisu au aso. O le a le mafuaaga e mafua ai ulaula? Tulou, o le mafuaaga e mafua ai ulaula, ua e faamaumau lau tupe. Ua e faaleaga lou tino. E leai a se sao o tapaa tulou oe i lou tino, o lou soifua maloloina, o lou tamaoaiga. E talepe ma faaleaga uma e Satani ia vaega uma. E le viia ai le Atua, ae viia ai Satani i mea uma ia. Ae vaai tou te silafia outou i le mama o tagata ulaula, tagata le ulaula. Tasi tausaga ua amata ona vela. Mataga, foliga auleaga, aafia ai lou soifua maloloina, e te faamaia ai, le faigofie ona e manava, ua faatuputeleina lou malosi, tagata ia pe afai e te le ulaula, saogalemu lou aiga, ia ma faasaoina lou tamaoaiga. Silasila outou foliga o tagata e ulaula, e aafia ai o tatou mata, e aafia ai foi o tatou gutu, e aafia ai foi a tatou fanau. Afai lava e masani na vaai lou atalii i lau faavailima, e ola ane foi lou atalii e faavailima foi. Ia, ma le vaega faaiu faatatau le tapaa, o le ulaula, 3.5 miliona tagata ua maliliu ona o le taumafa tapaa. Mataio 24, fuaiupu e 37 ma le 38. E pei lava o taimi o Noa, ae le i oso ma sau le lolo ma faaopotia le lalolagi tuai, e faapena foi le taimi lenei, le taimi lenei lea e te soifua, lea ou te ola ai, o le a soifua ma feola mai tagata, latou te aai mea inusia, latou te feinu i mea inusia, o le a faiava ma faaavaga, e oo lava i le aso na ulu ai Noa, e oo lava i le aso e afio mai ai lou matai, e oo lava i le aso e afio mai ai le Alii, e i ai lava tagata latou te le iloa o latou tino o le malumalu e afio ai le Agaga o le Atua. E 2 Korinito e 6 fuaiupu 17, o lea ia omai ai outou mai ia te i latou, ma ia outou vavae ese mai ai, aua ne i outou papai atu ia mea leaga, ona talia lea o outou faatasi ma ia. Tatou uma lava e tatau ona o ese, o ese mai totonu, mavae ese mai tatou mai totonu o se faapotopotoga o inugāava ma inugāpia, se faapotopotoga o tagata ulaula ma tagata latou te fiafia e ula le aisa, ma tagata latou te fiafia e fai mea mataga. O le finagalo o Ieova le Atua, ina ia vavae ese mai i tatou. Aisea? Leaga o lea la tatou i ai faatasi ma le amioleaga e fano ai tatou, le aso e afio mai ai Iesu. Vavae ese mai tatou mai le olaga pogisa, le olaga mataga, le olaga ua faatauanau, faaleagaina o tatou tino, ona o tuinanauga o le olaga. Vavae ese mai tatou mai le tupulaga o Pelialo, o le au amio valea, ma le au ula vavale, ma le au malovale. Tagata ia e tau o Penialo le Esoto e 31, e manao la le Atua e aveese mai i tatou, aveese mai o tatou tagata mai ia tagata mataga. Fuaiupu 15, e vavae ese mai tatou i tagata e le talitonu. E tatau ona i ai se siosiomaga o tagata e talitonu. E tatau ona i ai se aiga o tagata e talitonu i le Atua. Ma e tatau foi ona e lotu i se Ekalesia e talitonu i aoaoga o le Tusi Paia. Amene. E filemu ai lou aiga. E mauoa ai lou aiga e te le toe mativa. E saogalemu ai lou aiga, e le toe pologa, e le toe misa. E le e sefe ai lou tamaoaiga ma lau tupe. E le toe faaaluina lau tupe i mea o le olaga. E le toe faamaumauina lau tupe i mea fiafia o le olaga. Ae ua tapena e le Atua faamanuiaga mo oe ma lou aiga. Auā o outou tino o le malumalu o le Atua Soifua. Ou te nofo i totonu ia te i latou. Ou te savali i totonu o i latou. E fai aʻu mo latou Atua, e fai foi latou ma oʻu lava tagata. Faaaliga 14 fuaiupu e 4. Afai ua e faalogo oe i le feau o le po nei, fai mai lea le leo o le agelu mai le lagi ua faapea mai, Lou nuu e, lou nuu e, lou aiga, le mafutaga i le po nei, tama, tina ma lau fanau. Afai ua lea ua e faafofoga mai le po nei, ia outou o ese ia. Alu ese ia. Afai lava o au ola e masani lava na e fiafia ai, o le latou mausa lava lea o fiafiaga o le olaga, faamaumau o tamaoaiga. Afai lava o lou tuaoi lea e masani ona tataia oe i mea e fano ai lou aiga, alu ese ia. Aua ne i e faatasi ma lea tuaiga tagata. Aua! Auā e a? Auā e iu atu oe i le agasala, ne i tofusia oe ma i latou uma i mala e oo mai. Lou nuu e, tamā tinā, e ui o le polokalame o le Ekalesia Aso Fitu, ae o polokalame ia e seasea ona outou faalogo mai. E mafai ona ioe faatasi ma au, e oo ai lau faifeau e ulaula. E oo ai lau faifeau e taumafa pia. Ua ou vaai foi. Ua ou vaai foi i au ositaulaga e inu le po ae o fai mai a latou, fai mai a latou taitaiga o tapuaiga o le Ekalesia. A i ai se isi tagata e matu i ai le muai faaaloalo o aiga ma nuu, pe a tufa le puaa, pe a tufa ia mea tatou te iloa e inusia ma faasa i le Atua. A i ai lava nisi tagata e matu i ai lea uluai faaaloalo, o le au ositaulaga ma faifeau. A i ai lava nisi tagata e ave i ai le faaaloalo. Silafia outou le aofia i le afiafi nei, ua ese lava, ua ese lava uiga o le lalolagi, aemaise lava Samoa. Ua oo i le aoaoga o le oti lea o le a tatou laugaina a taeao. Ua oo mai le, ua oo mai le isi natura fou, a oti le tagata, ua fai faigasiva. Ua ese lava. Ua ese le auala ua agai ai mafaufau ua faasese e Satani ma ana au. Ae manao le Atua, lau oe, manao e te alu ese mai. Ave ese mai lou aiga. E leai se lumanai o lou aiga E leai se faamoemoe o lou aiga i lena lava laasaga tuai, pe afai tatou te tumau ai. Ae 100% ma faatele atu pasene na ou faapea atu, a oo loa outou o ese mai a tatou mulimuli ia Iesu, tatou talia le finagalo o Iesu le Alii Faaola, o lo tatou manuia i lalo nei, saunia i tatou mo le manuia atalii pe a oo i le aso e afio mai ai le Matai. E manao le Atua e manuia lou aiga. Manao Iesu ina ia filemu lou aiga. O le faamoemoe o le lagi ma le ola e faaofa ina ia tatou i ai faatasi mai i le aso e afio mai ai le Matai. Te tatalo atu ina ia tatou tulai faatasi, tatou tau atu i le Atua, Le Atua, aveese i matou mai mea mataga o le ola, ae faataga i matou i luga o fofoga. Faafetai tele lo matou Atua agaalofa, na matou vaoaoina i le po nei le feau o le soifua maloloina lenei. Ua matou iloa foi, ua tele a auala a Satani e faaleagaina ai le matou va lelei ma lau afio. Ua tele auala e naunau mai ai Satani. Ua oo lava i o matou tino ua i ai le pule aoao o Satani. Le Atua matou te tutū i le afiafi lenei mo matou faapea atu, faamagalo, faamagalo i matou. Ua matou soona faia o matou tino. Ua faia lava i luga le matou aiatatau. Ua fai lava i luga la matou pule. A ua aunoa le matou vaavaai atu o matou tino e afio ai le Agaga Paia o lau. Pe a oo ina faatumuina i matou e le Agaga Paia, pe a oo ina faatumuina le matou suauu i le mana o le Agaga Paia, o le a pupula atu o matou olaga, o ni olaga matagofie i ou fofoga, ina ia laveai se isi agaga se tasi mo le Malo o oe Keriso e faavavau. Matou talitonu le Atua i le pogisa lenei lalolagi o lo o matou i ai. Ae matou te ola ia te oe. Ia tausia faapelepele o matou lava tino, ina ia foliga i matou ia te oe Keriso. Alofa mai o matou aiga. E i ai a matou tupe ua mavae ese ona o mea fiafia o le olaga. Ae o le po lenei matou te tatalo, ia e faapolopolo ma faapelepele ia tamaoaiga, ia aoga mo oe le Atua. Ua i ai vaega o matou olaga mo matou tino ua le atoatoa. Ae matou te tautino i le po nei, aso ma taimi o totoe o le olaga nei le Atua, faamolemole, faamolemole tamai. Ofoina atu o matou aiga, ofoina atu o matou tino, ia aoga mo oe ae te le i afio mai. Faamanuia le po nei pe a matou tetea ma taumavae. Toe aumai faatasi i matou a taeao. Faamagalo i matou le Atua. Ae talia lenei tatalo. Lou lava suafa pele. Iesu le Alii Faaola. Ua matou ole ma tatalo atu ai nei ona alalaga lea o le aofia ma faapea mai. Amene. Manuia tele le afiafi. Faafetai. Ia, se i alaga mai se amene pe a ua.